belai no kirma singcha yakhaba wanama singcha koktoma bahai naka hor nukungbo saimeya jakma gat panel kinara tongnai thuruk bosongni khoroksa chakarajak nukungbo hor nangma bai nok bisingo khambai thapla jajak o pati munuruk sawi logi no jorani bisingo phai sopaika telamura fire brigade haipano banchiri mandiya khambai thika thuruk bosongni khoroksa chakarajak obo haino pati mu belai no wanama singcha nainai di sida notice korangni mangkliu